Tuzan ah kan dihlak in i hrawmṭi dingah kai thimmi hi Filipi dal khat relnak 21nak zawn te kha si. Caang khat te lawng kan rel lai i kan chim lai. Baibal Cathiang kan i kan si ahcun van rel van kau cio hna usih law. Filipi kuat Filipi dal khat relnak 21 kan rel lai. Nun hi ka caah zeidah a si? Kei ka caah cun nunnak cu Khrih a si ko. Cucaah thihnak nih hin a ṭha deuh chinchinmi thil hmanh a chuahpi lai. Kan rel ṭhan lai. Nunnak hi ka caah zeidah a si? Kei ka caah cun nunnak cu Khrih a si ko. Cucaah thihnak nih hin a ṭha deuh chinchinmi thil hmanh a chuahpi lai. Mirang caan kan rel si ahcun for me to die is to live is Christ and to die is gain timi kha si. Mino pumh si bantuk in Mirang holh zong kha kan van telh pah te lai. Nulepa nih ruah zia nan van kan thiamnak lai kan van nawl cia hna. Pathian sinah thla cam sih. A kan dawtu kan Pathian Bawipa na min thiang thangṭhat si ko seh. Tuzing nangmah kan i thangṭhatnak kan dih hnu ah Bawipa kan Pathian tuzan zong nangmah thangṭhat kho dingin caanṭha caan sunglawi na kan pek ṭhan i Bawipa na cungah kan i lawm tuk na min thiang thangṭhat si ko seh. Bawipa kan Pathian nunnak hi nangmah na si i Bawipa kan Pathian cu nunnak a simi nangmah cu Bawipa Pathian tuzan ah a thar in zoh ṭhan dingah kan i tim i kan lakah rak cawlcang ṭhan law kan thinlung innka kaupi in rak kan on piak law na bia kan theihmi hi kan theihnak lawng in a dongmi si loin kan nunnak ah a tak in kan nunpi i biakinn kan lawi hnu ah thazaang thar kan petu khua kan ruahtertu nunning thar sining thar kan petu ruahchannak kan petu na bia thar in thlaw kan chuahpiak ko tiin na fa Jesuh min lawng bochan in lunglawm tein thla kan cam Bawipa kan Pathian. Amen. Philippi kuat Philippi dal khatnak relnak 21nak zawn hi Bible cacang tampi lak i ka uar cemmi Bible cacang si. Ka nunnak ah kai tlaihmi pakhat a si. Zeitindah ti tiah cun nunnak hi ka caah Khrih a si ti. Cu hnu ah Paul nih a peh ṭhanmi cu thihnak nih hin a ṭha deuh chinchinmi thil hmanh a chuahpi lai a ti. Cu thil pahnih te cu tuzan nan sinah hin tantak kan duhmi hna si. Tlang ka tar si ahcun nunnak cu Khrih a si ti hi tlangtar in nan sinah chim ka duh. California ah pastor ṭuanmi Rick Warren timi hi tampi nih nan theih, nan theih cio ṭheo lai. Cauk minthang taktak ṭialtu si i The Purpose Driven Life ti si. Tinhmi nih a monghmi nunnak timi cauk a ṭial. A ṭial tikah interview an tuahmi a chimmi cu hi cauk ka ṭial ah hin ti ka thinlung ah ka ruahmi cu kan member pawl kha a si ti. Asinain a ṭial a ṭial a ṭial i a van dih tikah vawleicung minung tampi nih kan rel kha cauk kha an phir an print an print ciammam le million in 32 reng lo an print cu cauk cu. Cu tikah biahalnak an tuahmi cu zei ruangah dah na cauk hi a chahpi zong si lo asinain zei ruangah dah hi tluk lawmmam in minung tampi nih an cawk i an rel hnga tiah na ruah an ti. Rick Warren na lehmi hna cu ṭha te ngai hmanh usih. Zei ruangah dah ka cauk hi minung tampi nih an cawk i an rel kan ti si ahcun minung tampi nih an nun hnawhchanmi an i fian lo ruangah hi cauk kan relnak thawng kan i fiang deuh hnga maw ti ruahchannak in ka cauk hi an cawk i an relmi si a ti. Tuzan caan zong ah hin cucu kan um kho men tiah ka ruah. Kan nun hnawhchanmi ai fiang lomi kan um kho. Kan nunnak nih ai tinhmi zeidah si ti hi i fian loin nun khawh a si. Rian zong ṭuan khawh a si. Ṭhutdir ka hlan khawh a si. Sihmanhsehlaw tuzan caan ah a thar in sawm ṭhan kan duhmi hna cu kan nun hnawhchan taktakmi hi zeidah a si ti hi a thar in sawm kan duhmi hna cu si. Le pakhatnak ah everyone live for something or someone. Mi vawleicung mi vialte hi kan nun hnawhchanmi pakhatkhat cu um. Nun hnawhchanmi pakhatkhat kan ngei cio. Some live for self. Cheukhat cu mah caah nungmi kan um. A cheukhat cu tangka caah nungmi kan um. A cheukhat cu minthen duhnak in a nungmi kan um. A cheukhat cu power kan duh ruangah, nawlngeih kan duh ruangah a nungmi kan um. A cheukhat cu mi lungton i zuam in a nungmi kan um. And then some live for people attention. Mi cheukhat cu mi nih zeitindah an ka hmuh hnga, an ka ruah hnga ti i mi nih ruahnak, people opinion in a nung i karhlangmi tampi kan um. Le tuzan caan zongah hin Pathian bia kan luh hlan ah kan thinlung chungah van i check hna usih ti ka duhmi cu Khrih ca ka nung taktak maw asilo si le zei ca dah ka nun ti kha kan i hngalh khawh nakhnga ding ca i i checknak ding ca i a ṭha cemmi cu zei nih dah na lung an thawhter cem? What motivates you? Anything that motivates you for the thing that you do is that is anything that motivates you to do the things you do is what you live for. Mirang holh cun thil pakhat khat na tuah lai tik i thathawhnak an petu kha na nun hnawhchanmi cu si. Tahchunhnak ah atu America ah teenager kan timi kum 13 kum 19 karlak pawl hi mah le mah ai thatmi kan ti hnga maw, i thah duhnak, nunnak i lak duhnak lungthin a ngeimi an um. Suicidal thought timi an ngei, mental illness timi thluak lei damlonak a ngeimi kha tampi an um. Le cu bantuk cu zeiruang dah an ngeih kan ti si ahcun an nunnak ah khan thathawhnak a petu hna kha Khrih si ti lo ruangah a si. Nun an huamnak a ruang kha, nun an duhnak a ruang kha Khrih Jesuh a si ti lo ruangah nun an huam lonak cu si. Le tuchun ni caan ah Paul nih a kan chimhmi cu nunnak kan ti lengmangmi hi Jesuh a si ti kha kan chim duhmi si. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Life equal the Lord Jesus Christ, and there is no life apart from him. Nunnak kan timi cu Jesuh a si. Jesuh zong nih a chim lengmangmi cu nunnak nan ngei lo a ti. Sihmanhsehlaw van in vawlei ah ka rung ṭumnak a ruang cu nunnak nan ngeih khawh nakhnga ding caah a si ti. Ka sinah hin ra u law nunnak nan hmuh la ti. Kei nih kan pekmi hna nunnak cu rawl a ṭam kho ti lomi, ti a hal kho, a hal kho ti lomi, diriamhnak taktak a kan pe khotu hi keimah lawng nih ka ngeih ti. Ka sinah ra u law kan pek hna lai ti kha a kan kamhmi cu si. Le nunnak kan timi chungah hin thil pathum a um. Daihnak a um i hnangamnak a um i lawmhnak a um. Cucu life kan timi nunnak kan timi chung i a ummi thil pathum a si. Cu daihnak le lawmhnak le hnangamnak cu minung tampi nih an kawl. Natein an kawlnak hmun an i palh ruangah an hmu kho lo. Kan kawl dih vawlei cung mi vialte nih tuzaan caan zong ah a kawlmi nan um kho men ko. Daihnak na kawl kho men, lawmhnak na kawl kho men, hnangamnak na kawl kho men. Sihmanhsehlaw kha na kawlmi thil kha a hmun le hma nai palh sual ahcun zeitik hmanh ah na hmu kho lai lo. Sihmanhsehlaw Jesuh nih a kan timi cu keimah hi nunnak cu ka si i keimah sinah daihnak, hnangamnak, lawmhnak a um a ti. Rethei le thirmi vialte hna ka sinah ra u, dinhnak kan pek hna la ti. Ka seihnam hi bei u, kei cu mi nunnem le mi toidor ka si ti. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. A retheimi kan um maw u le nau hna tuzaan caan ah? Daihnak kawlmi kan um maw? Hnangamnak kawlmi kan um maw? Lawmhnak a kawlmi kan um maw? Jesuh sinah rak ra. Na sining te khan Jesuh sinah rak ra ko. Ka sinah rami cu ahohmanh ka ṭhawl bal hna lo ti. Na sining te khan Jesuh sinah rak ra law, na sualnak i ngaihchih law, na tuahmi thil ṭhalo vialte kha kaltak law, mertak hna law, amah Jesuh rak fuh ko hmanh. An kamh bantuk tein na kawl lengmangmi daihnak, lawmhnak, hnangamnak hna le lungdiriamnak, satisfaction le fulfillment vialte hi amah Jesuh lawnglawng ah um ti kha van chim ka duh. Paul nih timi cu To live is Christ. Nunnak cu Khrih a si ti. Nunnak Khrih sinak kha kan chim cang. Hi tikah pahnihnak ka van chim ṭhan ka duhmi cu Khrih caah nun, nunnak a simi Khrih caah nun kha a kan forh, a kan sawm, a kan fial tuzaan caan ah hin. Zei caah dah kan nun? Khrih caah kan nung maw? Khrih caah kan nun ah teh Khrih ca i nun ti cu a sullam zeiset dah si? Minung tampi nih I live for Christ kan ti khawh men. But are we really living for Christ? Khrih caah kan nung taktak maw? What does it mean to live for Christ? Khrih ca i nun taktak cu a sullam zeidah a si? Thil pahnih um. Pakhatnak ahcun to live for Christ mean pleasing him is our highest aim. Ṭha tuk ee. Khrih caah nun kan timi cu Bawipa lawmhter hi kan i tinhmi vialte lak le kan duhnak vialte lak i a par zik a si. Na nifatin na nunnak ah Bawipa lawmhter hi na duh bikmi le nai tinhmi vialte lak a par zik a si lo ahcun Khrih caah nung lo kho men. Sihmanhsehlaw Khrih ca i a nungmi hna cu Bawipa a lawmhtertu thil kha an kawl. Bawipa lawmhter kha an duh bikmi cu si. Bawipa duhnak le pennak kha biapi bik le a hmasa bik ah an chiahmi cu si. Nunnak a simi Jesuh Khrih kha an duh bikmi a si i an dawt bikmi a si i a hmasa bik le a biapi bik ah an chiahmi kha si. Cu bantuk nun cu Khrih ca i nun kan ti lengmang mi cu si u le nau hna. Bawipa lawmhtertu thil kha kawl ko hna usih. Paul nih Korin kuat hnihnak dal nga relnak pakua pahranak zawn a tin te. Cucaah ti hika kan inn i kan um si zongah khika kan inn i kan um si zongah zeidang nakin kan duh bikmi cu amah duhnak tuah kha si ti. Hallelujah. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Vawlei kan um zongah van i kan um zongah kan duhnak a ngan bikmi cu Bawipa duhnak tuah kha si ti. Mirang Bible ca kan zoh ṭhan si ahcun our goal is to please him. Kan i tinhmi cu Bawipa lawmhter kha si ti. Hme pahranak zawn a tin ti rih. Kannih cu kan dihlak in Khrih hmaiah kan chuak lai i amah nih bia a kan ceih la ti. A ruang kan chimh ṭhan. Zei ruangah dah Khrih ca i a nungmi hna nih kan i tinhmi a par zik hi Bawipa lawmhter a si, Bawipa duhnak tuah a si kan ti si ahcun zumtu vialte kan dihlak hi Khrih hmaiah kan chuak lai i Khrih nih biaceih te dingmi kan si caah hin zing kan thawh in zan kan i tiang kan ruahmi cu Bawipa ai lawm hnga maw ti hi kan ruat zungzal e ti. Ṭha tein ruat hna hmanh usih. Zing na thawh in zan na ih tiang i na chimmi bia pawl khi ruat law Bawipa ai lawm hnga maw, Bawipa dah ngaihchia hnga? Na tuahmi thil vialte khi ruat law Bawipa lawmhtertu thil maw a tam deuh hnga, Bawipa ngaihchiattertu? Zing na thawh in zan na ih tiang khi ruat law nangmah duhmi maw a tam deuh hnga, Bawipa duhmi? Tha tein ruat hna usih. Cucu Cathiang nih tuzan ah kan sawmmi cu si ko. Bawipa a lawmhtertu thil a kawlmi kha Bawipa ca i a nungmi hna cu an si. Bawipa ca a nungmi hna cu an si. Mino hna, thazaang pek kan duh hna. Live for Christ. Let your highest aim be pleasing the Lord. America mino zong ah hin mino cu kan rak si cio le Bawipa lawmhter lomi, nu le pa ngaihchiattermi, Khrihfabu an, an fimthiamnak, an thazaang, an thilti khawhnak kha Khrihfabu ca zongah ai hmang lomi, vawlei sualnak par a tlanmi, pumsa duhnak in a tlonglengmi, nulepa ngaihchiattertu, Pathian ningzahtertu, ngaihchiattertu mino hi an tuahmi thil ah an lam a tluang ngaingai lo. An i tinhmi taktak an phan kho lo. Caan tawite chung cu a tluangtlam ngaimi an lo na tein a donghnak tiang taktak an kal kho bal lo. Zeicahtiah a muru bik a simi kan Pathian an lawmhter lo ruangah a si. Pathian lawmhter biapi taktak. Pathian kan lawmhter si ahcun America um te hna a ṭhat ning le nuamh ning hi kan hngalh ko hi keimah chim hau loin. Pathian a lawmhtertu, Pathian duhnak a kawl le tuahmi hna caah cun there is no limit. America ram ah limit um lo duh kan duh paoh in hawi tluk tein khi a khun ye opportunity kan ngei. Sihmanhsehlaw America ram ṭha kan um kan ti zongah, sianginn ṭha kan kai kan ti zongah, rian ṭha kan ṭuan kan ti zongah, inn lo ṭha kan um kan ti zongah, motor ṭha ṭha kan mong kan ti zongah, Bawipa kan lawmhter lo i a nawl kan ngaih lo si ahcun America ram kan timi kan uar tuk le kan cuanh tukmi zong hi kan caah cun hell bantuk an rak si ko u le nau hna. Keimah tluk te nan theih ko la. Nun a har khawh ning hi aw. Bawipa lung kan tong lo deuh deuh, Bawipa ngaih kan chiatter deuh deuh, kan nun rit a deuh deuh, kan cawlcang kho lo deuh deuh, cozah nih a kan hren deuh deuh le ei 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 nun a har khawh ning a har khawh ning hi. Sihmanhsehlaw Bawipa a kan lawmhter i a duhnak kha pakhatnak bik kan chiah ahcun holh thiam lo cu thiam lo te kan si zong ah refugee te kan si zong ah zeisan kan tlaih lo zong ah Bawipa nih America ram ah cawisan i hlorh i thluachuah pek duhmi miphun kan si. Hallelujah. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cucaah cun Khrih ca i a nungmi hna cu Bawipa duhnak le a pennak kha pakhatnak ah an chiah. Heart pleasing him is their highest aim. Pahnihnak ah, what else what it means to live for the Lord. Zeidah Khrih ca nun cu si rih? Khrih ca nun kan timi cu pahnihnak ah to live a life as God intended to live. Bawipa nih a kan tinhpiak ningin nun hi si. Bawipa nih a kan tinhpiakmi ning tein nun hi si. Pathian hi a fim tuk le a thluak hi a ṭha kho tuk le kan Pathian hi zei bantuk thil a ser paoh ah hin tinhmi ngei tein a kan ser. Tuni zong kan chim cang kha vawlei i kan rak chuah zong ah hin tinhmi ngei tein a kan chuahter. Hika a ṭhumi kan dihlak te hi Bawipa nih accident in vawlei ah kan chuahtermi kan um lo. Tinhmi ngei tein a kan chuahtermi kan si. Caan tampi i ka cohlan khawh lo ngaimi cu mi piangthar nih kei cu zeihmanh ka si lo san ka tlai lo timi an chim tawn ah khin ka chung si a vang kho tuk zeicahtiah mi piangthar hi santlai lo hmanh kan um lo. Kan nolh ṭhan la nan zumh men la lo. Mi piangthar Bawipa dawtnak a thei cangmi van siangpahrang fa Pathian dawtmi fanu fapa hna hi san a tlai lomi kan um lo. San a tlai tukmi na si kha u le nau hna. Vawlei ah Bawipa nih an chuahter, an semter i tinhmi tampi ngei in khuaruahhar thil lianngan tampi tuah dingah Bawipa nih an semtermi na si, nunnak thaw an pekmi na si u le nau hna. Cucaah kan santlaihnak cio kha ai dang, kha ai dangmi kha Pathian fimnak le Pathian tinhpiakmi cu a si fam cu. Khrihfabu a tlinnak, ai dawhnak cu a si fam cu. Kan santlaihnak zawn cio kha hmunkhat ah van funtom ah khan dawkaw kan ṭhawnnak le kan thilti khawhnak cu a langh cu. Cucaah san a tlai tukmi na si u le nau hna. Bawipa caah man a ngei tukmi na si u le nau hna. Sullam a ngei tukmi, a thlum tukmi, ai dawh tukmi na si u le nau hna. Pathian thinlung le Pathian nih an zoh ah hin Pathian fanu fapa hna hi a kan hmuh tikah zeitik hmanh ah sualnak a rak tuah bal lomi, sualnak zeihmanh a ngei lomi Jesuh tluk tein a thiang i duhnung i a thlummi bantukin Bawipa nih atu ah hin an hmuh i an pehtlaihmi na si. Ti hlah, ralṭha tein fu ko, ralṭha tein fu ko. Pathian ca kan dih, Pathian sinah kan dihlak caah hmunhma a um u le nau hna. Ralṭha tein fuh ko. Pathian nih zeidah a kan tinhpiakmi si kan ti si ahcun na nunnak le ka nunnak ah zumtu mi piangthar hna hi Bawipa nih a kan duhpiak bikmi cu Khrih muisam kan cuan hi si. Cucu a biapi taktak. Kan nupi le nih an herh cemmi cu an vale hna Khrih muisam kan cuan chin lengmang hi si. Va dang si lo. An kan kan nan vale a si cangmi tu kha Khrih muisam kan cuan chin tu kha nan rak herhmi si. Vale zong nih hin kan lungthin ah van ruat usih law ti ka duhmi cu kan nupi le i kan nupi le nih an herh bikmi cu Khrih muisam an cuan chin lengmang ka si nupi dang si lo. Kan fale zong cu ṭhiamṭhiam kan dihlak tein kan herhmi cu Khrih muisam kan cuan i kan nun ah Khrih nun a langh hi Bawipa nih a duh taktakmi cu si. Le cucaah Khrih muisam cu tindah kan cuan khawh lai ti kha biahalnak cu si. Khrih muisam kan cuan khawh nakhnga ding caah cun Pathian bia kan rawl thaw bik ah kan i ser a herh. Pathian bia hi kan rel i kan ruah i kan chim kan phuan i kan i nunpi bak a herh. Pathian bia a umnak paoh ah Pathian nih rian a ṭuan zungzal te ko le nau hna. Pentecost ni ah Peter nih thawngṭha a chim i nikhat ah mi thongthum an piangthar. Pathian biatak Ezekiel nih a chim i ruhro i a um cangmi hna cu nunnak an ngei an vun thong ṭhan ti. Ezekiel 30 suihnak ah Pathian biatak le Pathian thlarau cu rian a ṭuanṭimi a kal a umṭimi an si. Cucaah na nunnak ah na chungkhar ah Pathian thlarau nih rian ṭuan seh ti na duh ahcun Pathian biatak nih na nunnak ah na chungkhar ah hmunhma a lak hrimhrim a hau u le nau hna. A cheukhat cu kan Bible ca hi a thar tuk le kan i cawknak hi a kum kum bak hin si le van kau ah hin a ben khawh ning a ben khawh ning hi khuaruahhar si. Airin supsap mi zong hi a um bak lo. A kong a kiangkam hrawnghrang zong hi ai suai ai rin hnga maw ti kan rel lo tuk ma cu u le nau hna. Kan rel deuh khawh nakhnga dingah kan pawngkam naihniam deuh tel hna chia hna usih. A cheukhat cu Sunday chawnghlang rel lai lawng khin kan Bible ca khi kan an sui khin vuk kan van chuah le kan van kau le kan kan rel le inn kan hei lawi khin kan hei chiah ṭhan le a thaizing a hmai zarh i Sunday ah khin a la ṭhanmi kan tlawmte kan tlawmte lo. Kan hnu hna cu chawnghlang rel ah khan Jonah kan rel le Jonah cak maw si Joel dek ka pawng i Khrihfa upa a dirmi kha a kawl le a hmu kho bak ti lo. Khrihfa upa hna sau nawn van ṭuan ve ko bu i prophet cauk hna umnak van theih lo ti te hna hi khattalei chim ahcun khi zei kan ti la siakrem lo ngai. Cucaah cun Khrihfa upa kan si le bang ahcun ti biakam thar tal cu chuah tuah u. Phungthluk bia tal hna cu chuah tuah u. Mino Khrihfa upa zong si lo i mino upa hna kan si, nu upa hna kan si, EC upa hna kan si ahcun ti a ngaingai ti ti ahcun meeting lio i khuakhang laireltu lawng ding ah khin thimmi kan si lo cu. A ngaingai te ti ahcun Khrihfabu chungah hin a luthlurpi i khuakhang laireltu sawsawh lawng si ding khi si loin a hlei in Pathian bia rel i thlacam ding ah khin dawkaw rak thim chih kan si cu Bawipa nih fiannak kan pe ko seh. Cucaah cun u le nau hna Khrih muisam kan cuan khawh nakhnga ding caah cun Pathian bia hi kan hawikom ṭha bik ah kan i ser a hau. Na rel deuh deuh la le Pathian bia cu na pemh deuh deuh la. Na pemh deuh deuh la le na duh deuh deuh la. Pathian bia kan rel i kan fian tawn lonak le kan mitkuh tawnnak hi kan rel lo tuk ruangah khin rak si. Sermon hi kan ngai le YouTube le Facebook khin khi zong khi a tha tuk lem lo. Second hand dawh si cu khi khi cu. Nangmah te bak in na rel i Bawipa Thlarau nih an bawmh i fiannak na hmuh i nai nunpi mi kha original kan timi cu si. Cucaah cun rel bak ding, study tuah bak ding, a nungpi bak ding si. Kannih zong Khrihfabu pa nih kan dawt le Bible study hi kan tuah peng. Sunday school hi mino he kan tuah, biakinn khat hin kan chuak. Mino paohpaoh le Sunday school senior paoh kha kan fonh hna. Keimah nih hin Bible study ka tuah piak hna. Inn khat hin khan nih a kan tlum lo caan zong voi tampi um. Khan dangdang kan i ṭhial caan hna khi um. Sunday school kan nau le te zong kha inn ah cun zei an tuah ṭung lo, an phone an dek, iPad pen zoh ko cu van chia ko hna u. A zei te paoh in biakinn an phak paoh ahcun sia siama te zong kan ser siama le Pathian bia kan ruah te ko hna la kan ti le an van chiah hna, nu le pa nih an thlah hna. Pathian bia kan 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 cawng, thlacam kan chimh hna, worship la kan sa, small group in kan i ṭhan. Cu hnu ah cun nu le pa pawl khan ra le kan nau le cu rawl an van pek hna le cu zan khat te hmanh ah cun zali zanga he kan dih. A kum kum in van tuak ahcun kha Bible study te kan tuah kan tuahmi a dihmi hmanh hi thong nga reng lo si. Budget tam khawh chung tam kan sui ca tiah kan fale nih Pathian bia an theih khawh nakhnga ding caah khan tiin a lam kawl piak le dirkamh le thlacam piak kha nu le pa, pastor, Khrihfa upa hna kan rian dawh si cu. Cucaah cun kan Khrihfabu zong thazaang pek a duhmi hna cu kan fale hi Pathian bia tampi an theih khawh nakhnga dingah innka rak on piak hna u, lam rak ser piak hna u ti kha thazaang pek kan duh ṭhan ko hna. Kannih pastor hi aw biaruah kan huam tuk le nan theih ko la. CNF CNF hruaitu pawl le pastor pawl an i ton ahcun zan khuadei peng a si ko timi kha mu. Pastor pawl zong hi kan i ton ah hin kan kip lo hi bia hi kan ruah le kan dei dengmang kan dei dengmang tawn ve cu. Cu bantuk cu bia cu kan i ruah ko hna le ka hin nannih kum tu kum chungah mino na budget zat a si ka van ti hna tikah thong nga van ka ti. Oh, member te zanga renglo kan si a van ti. Min, member zanga renglo mino i thong nga lawng zeitin dah an in suai piak ning hna si ka ti. Kanmah hmanh pei thong 50 le thong nga kan suai piak hna cu. Atu thong nga lawng cu zeitin dah nan tuah la? Fan kawl hna seh kan ti ti. Atu cu aw si nan ministry cu tampi tinhmi nan ngei la a va si kaw thong nga lawng cu rawl i danghnak hmanh ah atu lio thil man he cun mino le Sunday school hna kan tam pah le bang cu a dih ngai cu aw e e he zei he kan van ti chih a kheng takha tung hna kan van cawk chih ah khan cun dih ngai cu kumpi kum khat ca i thong nga cu cun nan caan vialte hi fan kawlnak ah pe dih ko lai he ka ti hna le nih lawng kha kan hei rian ka hei chim duhnak cu Khrihfabu kan kal ning kha ai dang cio ko lai kan i tinhmi kan thahmi kha ai dang cio ko lai asinatein budget tampi rak suai piak hna u budget tampi rak suai piak hna u ti kha thazaang van pek kan duh hna youth camp zong ramtang ah riahter hna u cucun a herh ahcun follow up bantuk zong in inn chungah hin tuah piak hna u law thong hnih thong thum hlei dih lo ma kha summer ah an um sawhsawh zeihmanh tuah ding ngei lo siang an kai bak khin an siasiam ah ten an hal tawn hna cu kha summer ah zeidah nan tuah kan chim u tiah an siangngakchia te kha an hal tawn hna kan nih lai kan fale cu summer ah ka tuahmi cu ka cu nau um timi hi an tam tuk an ti. Cucaah cun nau lawng te umter ti lo khan kha bantuk camp le hmunhma ṭhaṭha mino lei i hruainak zong an kal an um khawh nakhnga ding caah khan tampi rak tuahpiak hna u ti kha thazaang van in pek hna ka duh. Cucun Paul nih ti ṭhanmi cu nunnak hi Khrih si. Khrih caah nun kan timi cu Khrih lawmhter, Khrih duhnak kha kan duhnak ngan bik ah chiah. Pahnihnak ah cun Khrih Khrih Pathian nih a kan tinhpiakmi nun ningin nun kha si. Cucu amah muisam kan cuan kha si i amah muisam kan cuan khawh nakhnga dingah Pathian bia kan rel kha si. Pahnihnak ah cun thla kan cam hrimhrim a hau. Kan, kan Khrihfabu ah ka chim tawnmi cu tukum chungah hin chungkhar pakhat cio in chungkhar pumhnak tuah kan i zuam la, ka thiam lo, caan ka pe kho lo, ka, ka ning a zak ka ti ci si lo, ka lak ci a si lo ti phunphai kha um hlah seh. Cawng ve phot u, i tim ve phot u law, nan thiam bak lo si le ka chawn u law, kan in leng hna lai i kan in chimh hna lai, kan in tuahpi hna lai tiah kum thok ka te khan ka ti hna. Tu he an tuah pah cuahmah ai harhmi rihmi zong cu an um. Zeidak nan lawh ve? Chungkhar pumhnak hna nan tuah kho maw? Thlacam rawlṭinak hna nan ngei kho maw? Kan fale hna thlacam an thiam maw? Ti hi hal kan duh ko hna. Pathian dawt dawtnak tein Khrih min tein hal kan duh hna. Nan tuah rih lo a si ahcun tuah ve khawh hrimhrim rak i zuam u. Khrihfabu lawng hi rak i rinh hlah u. Khrihfabu cu innchungkhar nan tuah hnga dingmi an bawmtu hna khi kan si. A sa an ṭhutu hna khi kan si lo. Cucaah cun chungkhar pumhnak, thlacam rualṭinak hi rak ngei hrimhrim u law Pathian nih caan ṭha a ka pek ṭhan i a ratnak ka rat ṭhan sual te si ahcun kan hal ṭhan te hna la maka homework a kan pek hna. Nan rak tuah kho hnga maw? Kan aw ding ngai e. Kan tuah khawh ko lai tiah ka ruah ko. Kan kan upa pakhat nih a ka ti cu Siavan ni hi nan nih pastor pawl hna caah hin cun te fawi te nan chim le ti a fawi ngai mi lo. Ah a fawi lo dakaw hei ka ti cu. A fawi fawi lo hei ka ti cu. Zeitim he a fawi lo nung cu si le mah thlarau hna hi van i ṭhangh phawt ta hmasa ha hei ti cu. A si reng te a si reng te na pumpak thlarau nai ṭhangh phawt hmasa hlan lo ahcun zeitek hmanh an nupi le na fale na na ṭhangh phawt pi kho na lai lo, na ṭhi hruai kho na lo. Nangmah hrimhrim cu pei a si khe cu te i ṭhangh phawt hmasa law van i hlip hlau tuah law na hruai na la cu ka ti le a si khe ti ti cu kai zuam la tu zong lo a si khe ti he ka ti le kan hei ni le takhan tluang tlam ngai khin ka chim duhmi cu a fawi lo. A fawi lomi kha kan tuah lo ruangah khan si. Na tuah deuh deuh a fawi deuh deuh la. Amen. Thla hna hi kan cam lo tuk ahcun teh thlacam hna har ning khuaruahhar si. Na cam deuh deuh ahcun na cam deuh deuh la. Ngol na siang ti la lo. Na duh deuh deuh la. Nai ngaih cemmi si la. Nai ngaih cemmi si la. Cucaah cun thla kan camnak in Khrih muisam kan cuang kho. Zumtu ka si ti thlacam thiam lo te hna hi ai kaih bak lomi si cu Bible ca he mu. Thlacam ngamh lo cu a phung si. Thlacam thiam lo timi cu a sullam bak um lo cu aw. Thlacam cu Pathian he bia ruah cu cu aw. Pathian cu kan pa si ko. Pa le fa bia ai ruah bal lomi cu kan pa taktak si lo ruangah a si kho. Fa Pathian fanu fapa hna cu van i ummi kan pa Pathian he bia ai ruahmi ai chawnmi kan si tikah kha i chawnh thiam lo i ruah thiam lo kha a sullam um lo. Cucaah cun kan thiam a herh, kan cawn a herh, kan tuah a herh. Kha kan tuahnak ah khan thluachuah cu ummi si. Amen. James nih a kan cawnpiak kha a theih lawng in thei hlah u, a tuah tu khan tuah u law kha nan tuahnak ah khan Bawipa thluachuah cu a um a ti. Pathian bia kan theih hi a ṭha tuk. Kan theih tluk tein a biapimi cu kan theihmi Pathian bia na nunnak ah zeitluk in dah a tlin cang ti kha a biapi deuhmi cu si. Nai nunpi ve cang, na tuah ve cang ti kha a biapi deuhmi cu si. Kha Paul nih peh ṭhanmi kan van zoh lai cun kan ca kan donghter lai. Nunnak hi Khrih a si. A peh ṭhanmi cu thihnak nih hin a ṭha deuh chinchin mi hmanh a chuahpi la ti. Thihnak nih thil ṭhalo a chuahpi dingmi cu van ruat hmanh u law zeitik khin hme a vai peh tonh ning si hnga ti khi ruah awk um ngai cu aw. Mirang Bible ca hna ti le bang ahcun to die is gain a ti. Gain timi cu a miaknak a ummi thil ṭhalo a chuahpimi thil khi si. Hlawknak a um deuhmi tinak khi si. Mirang Bible version dang ahcun dying is better a ti. Thih hi a ṭha deuh ti khi si. Le zeiruang hme Paul nih hin Khrih thih hi a ṭha deuh a ti hnga kan ti si ahcun Khrih ca i a nun ruangah khan Khrih Khrih ca i a nun ruangah khan thih hi a ṭha deuh a ti. Zeiruangah Khrih ca i a nungmi hna cu an thih tik zongah Khrih sinah an i dinh caah a si. Khrih ca i na nun lo si ahcun thih hi na caah a ṭha deuh lo. Khrih ca i kan nun lo, kan pianthar lo, kan hrin ṭhan rih lo ahcun a thih hrimhrim hi kan ready rih lo. Thi dingah ai ready bakmi cu Pathian dawtnak a thei i ti le thlarau in hrin ṭhannak a tingco i khamh hnangamnak lawmhnak a ngei i Khrih nun ai hrawm i Khrih ca i a nungmi hna hi zeitik caan paoh ah khoika paoh ah thih ai ready mi an si. Bawipa nih fiannak kan pe ko seh. Kan hrin ṭhan rih lo ahcun aw kan caah thih hi ṭih a nung tuk. Khrih ca i a nungmi Paul bantuk te hna le nihin mi piangthar zumtu Khrihfabu hna kan ca lawngah hin thihnak nih hin thil ṭhadeuh a chuahpimi khi a si. Cucaah Paul nih timi cu thihnak nih thil ṭhadeuh a chuahpi. Zeiruangah Khrih ca i a nun ruangah khan ka thih zongah Khrih sinah kai din lai ti kha theih. Cucaah a thih a nun si le Khrih, a thih si le Khrih si. Cucu zumtu nun kan timi cu si u le nau hna. Na nun zongah Khrih, na thih zongah Khrih a si ee zumtu nun kan timi cu. Cucun zeiruangah dah thihnak na thil ṭha dawh chuahpi kan ti si ahcun kan thih tikah Khrih sinah kan i din. Khrih ṭang nem ah kan i pom. Cu lawng si lo pahnihnak ah thihnak nih thil ṭha dawh a chuahpinak a ruang cu kan thih tikah cun sualnak in kan luat, zawtfah damlonak a phunphun in kan thih tikah han kan luat. Kan thih bak in Pathian sinah ai dimi zumtu hna kan si. Pathian sin kan i dinh tikah cun biathlam 21nak zawn kan hmuh bantukin ngaihchiatnak a um ti lonak hmun, mitthli a um ti lonak hmun, zawtfah damlonak, lungretheihnak le ṭemṭawnnak zeihmanh a um ti lonak hmun i ai din dingmi zumtu hna kan si ruangah hin thihnak nih hin kan caah thil ṭhado a chuahpi ko a tinak kha si. Cucaah thihnak nih thil ṭhado a chuahpi khawh nakhnga ding caah cun kan nun lio ah hin Khrih caah nung ko hna usih u nau hna. Jesuh Khrih hi na khamhtu le na bawi rak cohlang ko. Tuni ah Khrih a ngei lomi kan um sual maw? Na nunnak ṭih a nung tuk. Nunnak ṭih a nung cemmi cu Khrih ngeih lo si. Vawlei cung i zaangfak bikmi minung a simi hna cu midam lo an si lo dakaw. Misifak an si lo dakaw. Min Aung Hlaing nih a thah cuahmah mi kan miphun kan hawi kan u dawt kan unau dawt hna khi an si lo dakaw. Vawlei cung i zaangfak bik a simi hna cu Khrih a ngei lomi an si. Lazaruh kha zawtfah damlonak a phunphun nih a ṭemṭawn. A si a fak, uico nih a taksa tiang an liah i uico rawl tluk tiang ah ai cang. Asinain a thih bak in Khrih a ngeih ruangah Pathian ṭang nih mah ai din. Vawlei ah cun zaangfak bikmi si ko natein Khrih a ngeih ruangah thih hnu ah cun ai lawm bikmi ah ai cang. Mirum pa cu a rum chungah thil ṭhaṭha a ngei, ai nuam, hnipuan fane ṭhaṭha ai hruk, nuam ngai khua a sa a ti. Sihmanhsehlaw Khrih a ngeih lo ruangah vawlei ah cun ai nuam bikmi a lo ko natein a thi ciammam le hell ah a kal ti kha Pathian bia nih fiang tein a kan cawnpiak ko kha. Cucaah cun Khrih na ngei taktak maw? Khrih caah na nung maw? Zei caah dah na nun? Aho caah dah na nun? Khrih ca i na nun rih lo a si ahcun tuzan hrimhrim ah Khrih caah rak nung cang. Khrih sinah nunnak rak pe cang. Zeicahtiah thaizing na nunnak zei lawh lai hmanh na hngalh ṭung lo. Tuzan caan ṭha na ngeih lio ah hin Khrih caah na nunnak rak pe ve ko. Khrih ca i a nungmi hi zeitik hmanh ah kai chir a timi ka hmu bal rih hna lo. Kai chir a timi minung ka hmuh balmi hna cu Khrih ca i an rak nun lomi le tuante i Khrih ca i an rak nun lomi ruang tu ah hin kai chir a timi hi vawlei cungah an um. Khrih ca i nun hi nun hnawhchanmi cu si ti kha tuzan ka donghnak zan ah duhfak ngai in van in tantak hna le sawm kan duhmi hna si. Bawipa nih chuahnak in pek piak ko seh.